Hello Zomi, i dam kim tek hiam? ZAM Media panin khatvei hong hopih kik ung. Covid-19 natna tawh kisai in pulak beh ding pawlkhat hong pulak nung. March kha 20 tuni ciangciang Malaysia ah hih natna tawh kisai in mi hong kiam semsem ding, i lamet kawmkal in hong kiam loin hong khangto semsem a, tuni bekbek in mi thak 130 bang kimu thuah hi. Tu ciangciang Malaysia hih natna a ngah 1030 bang hong phato ta hi. A beisa nipi khat val deuh in ah Silipi Teling ah hih ngam mite biakinn kikhopna khat nei uh a, tua sungah mi 16,000 bang kihel in, tua sung panin natna kitam lawh pen hi ci-in genkhia uh hi. Tua kikhopna a kihel mi pawlkhat pen tuni dong ciang kankhia kik zo nai lo uh a, amau tung panin ah mi bangzah kilawh ding cih lunghimawh mahmah in a om laitak uh ahi hi. Hih ngam sungah kumpite in pulakna neih bangmah in inn sung pan pusuak khia lo ding cih hi mah taleh, ngamdang mite bek hi loin ah amau ngam mite mahmah in zong zui zo loin a pusuak hong tam luat mahmahna tawh kizui in ah hih thu hoihtakin a kepcing theih nadingin ah Malaysia ngambup ah palik 6,800 kim bang in mun la in ah mun 500 le mun 4 bangah block bawl in encik mah hi ta se leh kikham haksa uh ahih manin ah tu in ah March kha 22 ni a kipanin ngalkapte zong hong lut ding a, ngalkapte le palikte khut kilen in ah na hong semkhawm ta ding uh hi. Tua ahih manin ah Zomite a kuamah ciat vai thupi mahmah a om kei leh a pua pusuak kei ni. Pel loin pusuak nading a om leh zong paikhawm luailuai loin khat le nih in pai setset ding thupi mahmah ding hi. Hih natna pen lau luat ding natna hi lo a, ahi zongin i kidop mahmah ding thupi ding hi. Kumpi lam pan hi taleh, zato lam pan hi taleh, a pulaknate uh hoihtakin ngaicianin amau pulak bangin hoihtak i zuih theih ding. Tua hileh kidalna hoih pen hong suak pah ding hi. Hih bangin ah i kidal theih nadingin ah nisimin ah thu tuamtuam a ging khempeuh ngai loin ah thu kician le a thupi takpite bek ngai-in tua tungtawnin i kalsuan ding zong hih pan hong gen nuam uh hi. Hih bang hun ciangin ah thu kician lo tampi tak hong gingkhia ding a, tua khempeuh na ngaihngaih leh na lunggimna hong piang zaw ding ahih manin ah thu kiciante bek na ngaih nading uh zong hong hanthawn nuam ing. Tua banah Malaysia sungah hih bangin natna le ngimna i thuak ciangin ah hih natna le ngimna khempeuhte tungah ngualzawhna a nei, na khempeuh tungah ukna a nei, a nungta Pasian a bia ei Zomite in kipum khatin aw khatin luangkhawm in thu ngenkhawm ding cih Zoom lam panin lunggulhna lianpi ka neihna uh tawh kizui in ah pawlpi tuamtuamte zong laikhak in ah tuni tak zan 11 le a lang panin ah zing ciang zan 12 le a lang dong Zomi buppi in i omna ciat panin ah tatsat loin ah Pasian mai zongin thu i ngetkhop dingin kong zawn uh hi. I thungetna i bulphuh ding ka lunggulh in ah nambat khatna khu hih Covid natna tawh kisai in Zomite tungah ngimna lianpi hong tun loh nang le a manlangin a beisiang nang. Nambat nihna Malaysia ngam sung panin ah UN vai tawh ahi zongin, nasep vai tawh ahi zongin, Zomite i vai puak khempeuh mazangin i daupai nang. A thumna, Zomite i mabante kihong in ah sihsia le sih hoih lo tuamtuam tawh ahi zongin, sihna tuamtuam tawh i kipelh nang cihte bulphuh in ah i vekin kilungtuakin i omna ciat panin thu ngenkhawm ni ci-in zong hong thum ung. Vekpi tungah lungdam, Topan Zomite thupha hong pia ta hen.